Modimo o rile o lerole mme o tla boela mo leroleng. Ke ka moo jaanong re robatsang le lona ka mo lebitleng, fa moya one o boela kwa go Modimo o tswang kwa go one. Morena wa rona Jesu Keresete Morwa Modimo o rile, Ke nna go rula le go tshela. Yo o dumelang mo go nna le fa a tsile o tla phela. Too much noise, please. It's too much noise. Morena wa rona Jesu Keresete Morwa Modimo o rile, Ke nna go rula le go tshela. Yo o dumelang mo go nna le fa a tsile o tla phela. Mme mongwe le mongwe yo o dumela mo go nna ga kitla tlhola a tswa o ya ka bosakhutleng. Ebile gape o re yo o sa reetseng Morwa a ka se bone botshelo, mme kgalefo ya Modimo e mo godimo ga gagwe. Mo letsatsing leo Keresete a tla tla kgotsa gape, ba botlhe ba ba leng mo mabitleng ba tla utlwa lentswe la gagwe mme ba tla rula. Ba ba dirileng ka fa tshiamong ba tla rulela mo botshelong, mme ba ba ne ba sa dumele mo go Keresete mme ba dira bosula ba tla rulela mo kotlhaong. Terompeta e tla re fa e lela, ke gona baswi ba tla rulelang ruri, ka gonne go go bolang go tshwanetse go apesiwa ke go go sa boleng, le go go swang go tshwanetse go apesiwa ke go go sa sweng. E tla re seno fa se diragetse, go tla be go diragala lefoko le le kwadilweng le le reng loso lo nyeleditswe ke tlholo. Ka gonne rotlhe re tshwanetse go tlhaga fa pele ga setulo ka sa katlholo sa ga Keresete, gore mongwe le mongwe a tle amogele seo a ileng a se dira fa a ne a santse a le mo mmeleng, tebang le ditiro tsa gagwe tsa tshiamo kgotsa tsa boleo. Ke ka ntlha e baratiwa, e re jaaka fa lo santse lo letetse dilo tse, lo nne lo tlhagafalele go leka go dira gore lo fitlhelwe lo sena selabe ebile lo ka se bone molato. Morena o ne a neile, Morena o tsere, a go bakwe leina la Morena. Amen. You may close. As we sing along. Kha ri wane luimbo lwa 74 ri ṱanganelane khalwo. Karimbe 153. 153, Hosanna 153. Kha ri ise phanḓa vha tshi khou fhedzisa nga luimbo lwa 65. Hosanna 65. Yeah. Ro livhuwa kha vha humele he vha vha vho ima hone vha si tsire vhalidzi. Ri khou livhuwa zwe vha imbela zwine vha tea u pfa zwone. Ro fhedza tshipiḓa tsha vhuvhili fhano Mavhiḓani. Ro fhedza tshipiḓa tsha vhuvhili fhano Mavhiḓani. We are done with the second part here at the cemetery. Ri khou u dzhena kha tshipiḓa tsha vhuraru. We'll be going to the third part. Tshine tshone ndi tsha tombstone unveiling. That will be for tombstone unveiling. Ri ḓo humbela vhafunzi vho Reverend Sinthumule. We'll be requesting Reverend Sinthumule vha ḓele nga hafha he ra ima hone. As he will be coming where we are standing. Hezwi vha tshi khou ḓa ndi ḓo vha ndi tshi khou humbela mai washe Konanani, Tshibalo Konanani na vho Mr K Mashaba. Ndi khou livhuwa mutshimudza mushumo. Thank you, Program Director. Ndi range nga u ita thabelo. Let us pray. Muṋe washu wone Ramaanḓa oṱhe, nge tshitshiga nge ḽitombo ḽo vhewaho nga vha muṱa nga lufuno, vha na tshipikwa tsha uri heḽi tombo ḽi ḓo amba na riṋe nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha. Muṋe washu a vha ri farise, a vha ri shudufhadze nga hetshino tshifhinga tshi lemelaho. Amen. Ro livhuwa vhathu vho imaho hafha, vho ima nga phanḓa ha khamera, hu na khamera nga murahu havho, kha vha sudzuluwe, ri khou tou humbela. Hu na khamera nga murahu havho i khou ita uri zwifanyiso zwi si tsha ḓo bva nga nḓila ye vha pulana ngayo. Na avho vha re hafho kha vha dzhene vhaṅwe nga hangeini ngauri khamera i funa u dzhia na vhathu vha re dendeni. Ndi khou livhuwa u pfesesa havho vhafunzi. Vha muṱa wa ha Tshibalo, the Tshibalo family, zwihulwanesa mufumakadzi vha Mofo, more especially the wife, vhana, children to the deceased, vhabebi vha Mofo, parents of the deceased. Ri khou livhuwa. Thank you. Ngari no vhona zwo tea muṱani wa vhinwi, because you deem it fit in your family, uri musi no ṱutshelwa nga mufuno wa vhinwi, so that when your beloved has passed on, na swikelela muhumbulo wa u vhea heḽi tombo. Then you agree to put this tombstone. Heḽi tombo ri khou tenda. This tombstone we believe uri ni khou ḽi vhea nga ni tshi khou elelwa zwa uri ni khou vhulunga hu na vhaṅwe vha mashaka vhane vha sa vhe vhukatini hashu. You are putting this tombstone as a memory because you are aware that some of the relatives may not be here. Ri khou tenda zwa uri zwo swikelela vhukatini ha dzimbilu dza vhinwi. We believe that it just ring into your heart. Uri heḽi tombo ḽi ḓo dzula i tshika vhukatini ha matshilo ha vhinwi. Tombstone will become a symbol in your life. Ngauri ngalo ni ḓo kona u elelwa mishumo mivhuya. You'll be able to remember the good things that the deceased has done. Ye ṅwana wa vhinwi a i tshila a kha ḓivha a tshila kha ḽino ḽifhasi. That your child did when he was still alive. Nga maipfi maṱuku ndi ri kha ri ye kha bugu ya Yohane. In a short, let us move to the scripture. Yohane chapter 11. John chapter 11. Verse 34. Verse 35. Kha haneyo mafhungo ri khou wana mafhungo a Martha na Maria. We read about the story of Martha and Mary. Vhe vha vha vho ṱutshelwa nga khaladzi yavho Lazaro. Who lost their brother Lazarus. Vha swika he vha lilela Murena Jesu. They cried to Jesus Christ. Uri arali wa vha u hone hezwi zwithu zwa nga zwi ḓo If you itea. were here, these things would have not happened. Hone vho amba mafhungo vha si khou ḓivha tshipikwa tsha Mudzimu. But they said this because they are not aware of the purpose of God. Musi Murena Jesu o vha swikelela muṱani wavho, When Jesus arrived in their family, a swika hune a vhudzisa mbudziso ya uri then he asked this question, no mu vhea ngafhi? where did you put him? Vhone vha ri i ḓa u vhone. Then they said, come, just have a look. Ndi hezwine nda khou ri ndi khou tenda zwa uri vha muṱa That is why I'm saying I believe that the family no zwi vhone zwo fanela uri tombo heḽino ḽi imisiwe ḓuvha ḽa ṋamusi, that you have this kind of tombstone, uri i vhe ḽone tombo ḽine ḽa ḓo amba na lushaka lwoṱhe, so that it can be a symbol that will talk to the whole nation, lushaka lwa Tshibalo the family of Chibaro, na vha shango ḽoṱhe, even the entire world. Ngauri heḽi tombo Because this ḽi tombstone, ḓo swika hune ḽa amba na vhanzhi it will talk to many. vha tshi vhudzisa mbudziso vha tshi ri When they ask this kind of question, na Rodzi no vhea ngafhi? where did you put Rochi? Heḽi tombo ḽi ḓo amba na This vhanzhi tombstone will talk to many. uri Rodzi eḓela hafhano. That the tombstone will say, Vha Rochi. vhudzisa vhakalaha na vhakegulu They will ask the elderly, ro tshizwa no mu vhea where fhi? did you put Rochizwa? Vha ri iḓani vhone. Just have a look. Ke tshi tshiga tshe ra tshi This is the vhea, symbol that we put here. ni kone u elelwa So that vhutshilo, you can remember the life, ni elelwe zwivhuya remember the good things zwe muṱangana a zwi ita kha that ḓuvha tshilaho. this child has done. Murena a ni tonde uri na May God bless you. Amen. Amen. Kha ri wane mai washe konanani na Tshibalo konanani vha tshi khou ḓa u tibula tombo ḽi ḓo vhaliwa nga Vho Mr K Mashapha. Ndi ṱuwa ndo takala, ndi ṱuwa ndo tenda hambitsaho, tenda hambitsa iwe wa wala iwe wa wala sivi zochinya ndi ṱuwa ndo takala, ndi ṱuwa ndo tenda hambitsaho, tenda hambitsa iwe wa wala iwe wa wala sivi ahe zochinya. Vho K Mashapha. Ndi khou livhuwa mutshidza mushumo zwo ṅwalwa hafha zwi vhalea nga nḓila. Tshibalo ro tshidzwa o bebwa nga dzi 25 dza December 1986, a ḓa a ri sia nga dzi 28 dza May 2022. U khou vhulungwa ṋamusi nga dzi 4 dza June 2022. Rest in peace. Hoyu ndi mulaedza u no khou bva kha vhabebi, the parents, wife, children, sisters, aunts and uncles. Zwiṅwe zwo ṅwalwa ngei nḓila. For we know that salvation belongs to our God. Revelation 7 verse 10. The name of the Lord be praised. Ho dovha hafhu ha ṅwalwa nga heyi nḓila. You were a great blessing to us as a son, husband, father, and brother to our sisters. Our memories of your true love the sense of humor, selflessness, and entrepreneurship will remain with us. At the right time, we shall join you. Thank you. Ro livhuwa Vho Mashapa. Thank you, Mr. Mashapa. Ri songo vhuya ra wana na luimbo ri ḓo humbela muimeli wa Musanda Without even getting a song, we'll be requesting the tribal representative. A vhe na maipfi nga tshifhinga hetshi. Ndo livhuwa mutshimbidza mushumo ndo no swika hafha nga maanḓa ya ndi nṋe ndo ḓa ndo hwala mazwiwa. Tsha u thoma ndi khou livhuwa zwiṱirathisa zwoṱhe zwine nda zwi vhona hafha mahosi na vhona na dzinduna vhoṱhe vho ri swikela ḓuvha ḽa ṋamusi. Heḽi ḓuvha kha nṋe ndi khou vhona ḽo vhesa ḽihulwanesa hafha ngauri na vhuyeni vhunzhi ho swikaho hafha hune hu a ri mangadza ngori mavhiḓa ashu o ḓala nga vhathu khou balelwa u vhona mavhiḓa. Ngauralo nṋe ndo ima hafha, nṋe ndi pfhi Vho Wilson ṱangana naḽo, ndi nṋe ndo ḓa ndo hwala mazwiwa sa muḓinḓa wa Musanda, sa murumiwa, ngauri vha tshi zwi ḓivha zwori mahosi nṱali a dzula a na mishumo yo ḓalaho, mara u vha na vhathu vhavho vha ruma vhone. Vha muṱa wa tshibalo mazwiwa bva u thavhani a ri vha tshibalo ro zwi vhona, ro zwi pfa zwo iteaho, fhedzi vha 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 songo vhavhalela hezwi zwo tou raliho, ngauri havha vhathu vhane vha vha vhaṱuku ndi vhone vhane vha vha vhurangaphanḓa ha matshelo, na miṱa i vha yo sedza vhone. Zwino ngauri zwo itwa nga Mudzimu, Mudzimu o ita lufuno lwawe. Musanda musi vha tshi ri ṋea zwitentsi zwo dzula khazwo, a vha khou vhavhalela u ṱuwa ha muthu, vha vhavhalela u takadza vhadzulapo na u dzudzanya zwa vhadzulapo nga ene muthu. Na musi vha tshi ri khuvhe vha wana ho ḓalisa zwo no nga hezwi, zwa sumbedza zwori vha kana nga vhathu vha ri yowe vha tshibalo kha ri tende uri Mudzimu o ita lufuno lwawe. Hezwo zwithu zwo sia zwo vha vhaisa mbilu nga maanḓa, vha ri a hu ngo vhaisala vhone fhedzi, ho vhaisala riṋe, miṱa, vhabebi, vha tshibalo vha khou ri ri khou pfa ro vhaisala nga maanḓa. Ngauralo vha ri yowe kha ri tende uri muṱa wa tshibalo u ṱuwa zwino, vho salaho muṱani kha vha tende uri hu tshe ho vuliwa magethe a Musanda. Arali hu na zwiṅwe zwine vha khou zwi ṱoḓa kana hu na zwiṅwe zwine zwi songo dzulaho zwone, u ṱuwa ha hoyo ṱuwaho ha ngo vala magethe, kha vha ḓe vha dzudzanye zwithu zwavho, magethe a tshe o vuliwa, hu dovhe hu lavheleswe na muṱa, arali muṱa u na zwine wa zwi ṱoḓa vho vulelwa magethe. Ngauralo nda ri ndi khou livhuwa langa Vho Kelly ngauri ḽa muvhundu, khou livhuwa vhathu vhoṱhe vho bvaho vha mivhundu yo fhambananaho, na vhathu vha fhano Mathule na vhathu vha mashango masakhani. Hezwi zwo iteaho hafha ndi khou zwi vhona zwi zwihulwane nga maanḓa. Vhafunzi ri khou vha vhona mishumo yavho yo hula, thuna u dzhena gereke zwi a thusa, vhone vha sa dzheni gereke vha khakhathini, u a dzhena gereke zwi a thusa, ngauri mashaka arali zwo rali vha vha sa ḓo rali. Ri ḓo wana hu na vhathu hafha vhane vha khou bva vho tshikhuwani, vhane vha bva vho KP, vhane vha bva vhaṅwe vho tou fulaya vha tshi ḓa ngauri vha vha ḓivha ho muṱa. Zwino ngauralo ndi khou ri khou livhuwa vhathu vhoṱhe no vhaho hafha noṱhe uri vhathu vha Mudzimu ro ni vhona no ita zwone. Zwino kha muṱa wa tshibalo Ro livhuwa badi hafha vha khou vhona ri onaka. Aya mavhiḓa ndi avhuḓi, a nyaga u kulumagiwa. Arali afho vha ima hone vhone vha ḓo ḓi vhona zwori vho ima tsini na bulege havhuḓi, a u si fhedzi ṱhaṅwe hu nga bvelela ṋowa ya vha luma, ngauri ndi ya vha kulumagela avha vhathu. Zwino heḽi tombo vha khou ḽi vhona ḽo ima hafha, vha tshibalo mashaka ri khou vha tendela uri vha tshi ḓo ṱoḓa u vhona heḽi tombo a vha nga hanedzwi nga muthu. I nga vha holodeni, i nga vha Sondaha, i nga vha Mugivhela. Tshihulwane ndi u ita appointment. Vha nga vha vha na muthu ane a khou bva tshikhuwani a tshi khou vuwa a tshi ṱuwa matshelo, kha ri wane vhuṱanzi uri yo wee riṋe vha tshibalo ri na muthu washu u bva Nzhelele u khou ḓa hanefho mavhiḓani eneyo nga tshifhingaḓe. Vha ḓo wana gethe ḽa yo vuliwa, yo vulelwa vhone ngori vha khou ḓo vhona he a eḓela muthu wavho. A huna zwiṅwe zwo no fhira zwenezwo. Zwino vha sa ralo ra vha wana vhone vho no sokou wana gethe sa zwino ro i vula fhano, ra vha wana vha khou mona mona nga ngei vha tshi vhori vha khou ḓa hafha ha tshibalo vha songo ḓivhadza, vha ṱuwa vho swa nga faini. Zwino ri khou ri a ri thusane vhathu vha hashu hafha ho lala vhathu vhavho ri khou vha kulumaga, na vhone kha vha ri thuse uri vha ri vhudze musi vha tshi ḓa. Ngauralo ndi khou pfa ndi khou livhuwa nga maanḓa uri Mudzimu kha farise vhathu vhoṱhe musi vha tshi dzhena dzinḓilani. Ndi khou pfa ndi khou livhuwa nga dzina ḽa Jesu, amen. Ri khou livhuwa. Hu sathu swika dzi announcement ndi na ine nda khou ṱoḓa u i pfukisa afho. Vhathu miraḓo ya kereke ya URC Tshifulanani i no khou yo thusa ngei muḓini, ri khou humbela uri vha vhe vha tshi dzhena nḓilani zwino. Ri ḓo humbela vha muṱa arali hu na maluvha vha ḓe vha vhee maluvha ri tshi khou imba luimbo lwa Hosana 65. Ri khou ḓa kha tshipiḓa tsha dzi announcements. We'll be getting the announcements dzine dza ḓo vha dzi tshi khou pfukiswa nga vho MC Tshibala. That will be rendered by Mr. MC Chibala. Ndo livhuwa tshimbidza muthu. Thank you, Mr. Program Director. Ndi khou thoma nga u resha vhathu vhoṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo kha ri ameni roṱhe. I'll greet everybody in the name of Jesus. Ndi khou thoma hafhunoni nga u livhuwa I would like to thank muhulwane kha vhathu vhoṱhe the one above all people, ane a vha Mudzimu, who is God. Kha nyimele iyi yo tou raloho o ri konisa nga ita mushumo hoyu muhulu vhukuma. In this difficult situation that he made us to do what we have done today. Kha vha ri ndi vha vhudze tshiimo nyimele yo raliho i vha i tshi khou konḓa. Let me tell you that this situation is very hard. Mara ri khou livhuwa Mudzimu ngori ro kona ro i fhenya heyi situation. But we thank God because we were able to go through. Tshimbidza mushumo ri khou vha livhuwa. Mr. Program Director, we thank you. Vhafunzi, all the pastors, vha tshi khou vhona ro khwaṱha ngo tou rali ndi vho. When you see us strong this way, it is because of you. Ngauri vho ro pfa tshiwo tsho wa vha gidima vha ḓa hayani hafha. Because when you heard what happened to us, you ran and came to us. Vha ḓa vha ri ṋea shopho. And you came and comforted us. Ri khou vha livhuwa vhafunzi. Thank you, pastors. Kha ri fhirele kha mashaka. And we'll go to the relatives. Mashaka ashu ro vha vhona vha tshi khou ḓa fhaḽa hayani. All the relatives, we've seen you coming at home. Vha vha ima na riṋe. You came and stood by us. Vha ḓi ri thusa hafhaḽa he vha ri thusa hone. And you helped us where it was necessary. Ri khou livhuwa zwihulu. Thank you very much. Kha ndi tou amba ndi ri kereke To the church, dzoṱhe ya Pitori na ya fhano hayani, the one in Acacia and Tshifulanani, no ri thusa zwihulwane. You have helped us a lot. Ri khou livhuwa zwihulwane nga maanḓa. Thank you very much. Vhathu vhoṱhe vhane vha vha hone hafha, all people who are present, ri khou pfa ri khou livhuwa nga maanḓa thikhedzo yavho. We are thanking you for all the support you have given us. Ndi khou tou tshuwa gogo heḽi uri ndi vhathu vho no ḓivha na vha muṱa wa Tshibala. I'm so afraid that all these people who are here, do they know the family of the Tshibalo? Zwi amba uri vha ri ḓivha, vho vhuya vha ḓa ndi vha ri ḓivha. It's because you know us, that's why you are here. Khou livhuwa nga maanḓa. Thank you very much. Thikhedzo yavho ri khou ri Mudzimu kha vha farise kha zwoṱhe zwine vha ḓo vha ita phanḓa. For the support, we are saying may the Lord richly bless you. Ri khou pfa ri khou livhuwa. Vhathu vhoṱhe kha vha pfe vho livhuwa vha re hone hafha Mbulungoni. All people are thanked. Ndi khou ḓa kha dzinḓivhadzo. I'm going to the announcements. Ndi khou tama uri vhathu vha nthetshelese nga maanḓa hafha kha dzinḓivhadzo. I would like us to listen attentively. Vhaeni vhashu vho no bva Pitori. All the visitors who are coming from Pretoria, ri ḓo tama vha tshi ya hafhaḽani muḓini wa tsini wa Manyageni. We will request them to go to the neighboring house of the Manyages. Vha ḓo vha vha khou ya hanefhaḽa na vhafunzi vhoṱhe. They will go there together with all the pastors. Vhaeni vhashu vha no bva Gauteng na North West. And all our visitors from Gauteng and North West, vha khou ya hafhaḽani dendeni tshena. They will enter in the white tent. Havha vhaṅwe vhathu vhoṱhe. And all other people, vha ḓo wana dzi saving points dzavho vhubvaḓuvha na vhukovhela. There will be saving points in the east and in the west. Hu na saving points mbili mbili hoṱhe hafha. There are 2 saving points in the east, 2 saving points in the west. Zwino vhaṅwe vhathu vhoṱhe ri khou vha lavhelela hanefho kha idzo saving points. We are expecting you to go there. Khou humbela uri vhathu vha ṱhonifhe vhaeni ngori ri na vhaeni vha bvaho kule hafha fhethu. We were requesting that we take care of our visitors because we are having visitors who are coming from far. Zwino ndi khou tama uri vhathu vha dzhiele nzhele zwithu zwine nda vha laedza zwone. We will ask all people to adhere to these instructions that we have rendered here. Ndi khou pfa ndi khou livhuwa arali hu na zwiṅwe zwe nda siedza ndi khou sokou kha vha sokou ḓa vha nkwame ndi ḓo vha director uri vha ende gai vha khou livhuwa u. Thank you, Mr. Program Director. Ndo livhuwa ri khou ḓa magumoni a tshipiḓa tsha mbulungo fhano mavhiḓani. We have come to an end to the program. Ri sathu u vala hoyo mushumo. Before we could close this service, ndi khou livhuwa havha vhanna vho imaho tsini hanga. I would like to thank these men who are standing by me. Vho vha dzi interpretera dzi sa ri xedzi. They were interpreting without misleading us. Ri khou livhuwa Mudzimu avhe navho vha ise phanḓa na nga zwifhinga zwo raliho huṅwe na huṅwe hune vha ḓo humbela. Thank you. May the Lord richly bless you wherever you go. Ndi ḓo humbela vho Reverend Neluheni hafha. We'll be requesting Reverend Neluheni vha ite ṱhaluso kha havha vha vhaeni vho vhudziwaho uri vha khou ya Hamanyage uri Hamanyage ndi thungo dzifhio. To give instructions on where the Manyage family is. Vha tshi tou fhedza. When he finish, vha ḓo ita benediction. He will close with benediction. Ri khou livhuwa. The Acacia congregation will follow me. I will show you where the Manyage family is, but it's on the side, on the western side of the Tshibalo family. Thank you. Vha Acacia vha ḓo tevhela vhafunzi ndi nga thungo ya vhukovhela vha ḓo vha sumbedza hune vha khou ya hone. Kha ri ṱanganedze phaṱhutshedzo ri tshimbile nga mulalo. Yehova a vha shudufhadze a vha linde. Yehova a vha lavhelese tshifhaṱuwo tshawe tshotsha a vha khathutshele mbilu. Yehova tshifhaṱuwo tshawe a tshi livhanye navho a vha fhe mulalo. Zwavhuḓi na zwivhuya zwi vha tevhele maḓuvha oṱhe a vhutshilo havho. Amen. Ro livhuwa kha ri ite u ya nga he ra humbelwa ngaho. That's how I understand. So I was straight in the affirmations to see me. And then they gave me Okay. Thank you.